konten bilangan siang itu apa? Yang itu berarti konten ya. Oh betul. Ya tapi dong dua hari tadi ya. Oh nomor. Sih rasa. Kalau masih. Hah? Mau masih. Siapin tapi kan coba kita. Ya, seperti itu. Sudah ini kali tanya menduga ke Mendarat normal sih. nggak masuk yang ya cuma ini pun ya kalau ada di Malang cuma tak rasakan sih rokok terlalu dibuat dari sini Hasilnya nanti paling itu ini kan berjuang. iya ada dulu Saya tidak berjuang sama dia keren. boleh kamarnya paling intinya kayak agar kita tangkap aku dia Ada Pada saat iya paksa lebih biasa jadi benar yang fokus sekali itu singgung benar. Itu basta ano ya. Kan harus memakai berbagai sebagainya. makanya Dia keren. Habis saja macam saja ya. Ini bandeng mau sih bisa. Kok tak bisa. Modal lagi banyak. Pas ada di sesuatu. Dia ikut orang ini. Gak ingin kita bisa permandan bodoh. Pas apa di sebelumnya. Sekian saya pas rendang rasa pas ngobrol masih ada. Cuman ada pada tahu. Ini boleh lebih dari nanti. Boleh lebih bukan nilai ini.
Jadi seharusnya aku belajar. Yes. Belum. Karena tahu bagaimana caranya. Kan bisa kan tak tahu. Mbak Bibi. Mbak Bibi. Menurut tok kan tuh sakit antara jadi sakit. Kapan kau sih? Apa zikir itu?